Tini phaimani karon wngkha je chwng mwnai Imani no je chwng Facebook o nukha, bini sorir belai kheno hamya. Chwng bini sorir hamyani bagwi chwng kisa chini Sonamura Kobi Nazrul College ni hoite chwng bono kisasa chubamung chubakha chwng tini. O chuba thani o ta kaisa kok, hwnkha hwnkhe je chwng puila collection khaimani mwnai Jasmine ni bagwi rang. Hwnkhe jokhon tei mwnai Jasmine ni bagwi rang collect khai tong phuru, aphuru jora aswk jora bai swlap maliya chwng, haini bagwi tamo khainai abo mwnai Imani no chwng a rang ma rwkha. Tamni hwnmale mwnai Jasmine ni treatment khaina bagwi minimum rang wngkha hwnwi chwng khnakha. So aboni bagwi chwng bono riya kwrwi mwnai Imani ni onek belai hamya sak wngmani bagwi chwng bono chubanani bagwi chwng jotono phaikha oro tini. To bo college? Sonamura Kobi Nazrul College. Chwng tini iro mwnai Imani no nainani phaimani, bono tini naikha, hwnkhe bisingo habwi naikha ta, hwnkhe bono chwng kok swngkha, hwnkhe tai bo sao ta, eko chwng swngkha ang bo tamo wngkha mwnai nwng, mane nini bwsak rok bahai ri swngkha ta, hwnkhe bo sao, mane mungsa saimanya je, hwnkhe bono bumung swngkha, bumung chwng swngkha ta chwng, hwnkhe buini bumung khe bo kaham khe saimano, hwnkhe chwng sakha chwng Sonamura Kobi Nazrul Mahavidyalaya ni phai hinwi sakha, hwnkhe bono swngkha nwng bo school pori hwnwi swngmano, bo sao bo hwnkhe saimanya je, bo school ni bumung bang pogwi thangkha bini, hwnkhe bo chwng samano sao je Sonamura ni hinwi sao. Hwnkhe chwng to phano bono swngya bo je, oko bo sa, bono chwng swngkha nwng bo school pori, hwnkhe bo swngo Sonamura school. Hwnkhe omo khe chwng oro swngya, oro khe teibo swngkha nini kami boro hinwi. Oro bo teibo sao Sonamura hinwi bini aswk kami hwnkhe bo pogwi thangkha, hwnkhe bo saimanya wngkha. Bahai bwkha feeling tong tabuk? Bini bagwi bwkha tam feeling phai tong tabuk? Bini bagwi khe chwng belai no kosto nangkha je bo twi hai hinwi. Hwnkhe oboni bagwi no chwng tabuk mane bono bagwi chubachuni bagwi chwng jotono no koijao ta omo bono chubana. Hambai chini media no. Tei chwng tini norokni through tini chwng tini nugo, nugwi chwng tini o jaga o sok phaio. Chwng tini norok tini hwnkhe chwng nukya khamu, chwng jani jan nogo achugwi tong khamu. Tei ani kobokmung khe hai se, bo bo khoroksa student, class 12 pori tongo. Class 12 porimang porimang bini sak hamya wngwi bo exam rwi manliya. Hinkhe bo porina muchungmani aswk kheno chwng tini bini nogo, bini nogo thangwi naimani belai ni bo sak kosto, aswk kheno sak kosto wngjak. Bono swngkha chwng, "Nai, nini mung tamo?" Swngmani bo Imani hinwi sao kaisa. Tei bono bini school ni mung swngmani chwng je sa abono sao, belai no kosto nango, belai no bwkhao dukhu nango. Tamoni hinba chwng jotono sio, chwng jotono saimano chini Tiprasa rok bwswk jwngjal kwlai tong. Hai phano baksa hwnkhe chwngno nugwi mwnwio. Chwng je somoyo rang khagwi tong, a somoyo baksa bang, baksa bang hinwi tongo chwngno. Borok bo hudas khagwi tongo. Buini bagwi da khaknani hinwi bai khak, actually chwng atiya. Chwng hwnkhe chwrai bwkha, chwng samung tango kaisani bagwino, chwng jeno rwnai, boni bagwino khlaio. Tei ang jotono kobokna muchugo, please, please, bobo khoroksa student, bobo porina muchugo, bobo chwng hai nwng hai, abo bini tongthok chathokni jora se bo mai kwlai tongo. Belaino kosto nango, belaino bini tongthokma jorao bo tongthokmaya. Bini ama song belai dukhu o. Jotono bono khoksa khoknwi chubakha hwnkhe, norokni muchungtwi chubakha hwnkhe, jotono chubakha hwnkhe, bo datini sak hamwi, bo porimano hinwi tei bwskango thinangni jati hinwi bwsana hinwi ang kobokmung sano belai belai khe hambai. Chubana nango. Abo bahai chini je borok rok bising rogo baksa gram elaka o tongnai rok. Omtwi uansukgo je omo nijini nokni borok ya, ba borok nukya hinwi nai, borok uansukgo tongthok se rwna nangya ba omo hai uansukgo. Haiphano amtwi khe je uansuknai borok rok, borok kaisa jaga thang uansukna nang je. Ang uansukmung khe bumtwi o. Tini kaisa nokni borok mai khe hamya wngwi tongo, borok je hamya wngnai nokni borok rok mokolni mwktwi kakya daily to daily, borok mai mui siniya, twi siniya, omo hai wngwi tongo. Borok je aswk dukhu o kwchak kwlainai, aswk mane jwngjal wngwi tongo. Tini kaisa borok o swngcharo phainai tongthok chathok tongna jora se ma khe hamya wngwi tongo. Hwnkhe abo se baksa borok rok hwnkhe ma khe rwna naibiya, mane nijini nokni borok ya, haini bagwi nai. Mane nijini bwkha rwna muchungya, omo hai rok bo tongo. Haini bagwi ang joto lukurokno koina muchungo ta. Omo hai chini borok rok hamya chaya kwlai tongo. Chwng thikno mane kaham khe sak bai thangwi nai, sak bai thangwi nukya. Nukya phano tobo bwkha bai chwng kaisa borok chubachuni bagwi no sana phaikha chwng bono rwna nango. Hwnkhe se bo chuba, bo chuba, hwnkhe se bo tini chukya ba chugwi thanani. Baksa hwnkhe kaisa kaisa rwlaina naiya. Hwnkhe tini bobo chubaya, bobo chubaya hwnkhe sabo bahai khe chubanai se kwrwi hwnkhe bahai khe bwskango chwng je kaham khe thangmalainai, kaham khe thangmaya wngnai. Haini bagwi ang joto lukurokno koina muchungo. Ani buini hinya kwrwi nai. bwskangni lamano kaham khe thangna bagwi hinkhe jotono pal baksa khe chubalainai, chukyano chukrwnani nanglainai. Omo hai ta.